Gudden Owend bei Dikrich TV. Jo, bedéngt duerch d'Corona-Kris sinn all déi grouss Fester hei zu Dikrech bis op Weideres ofgesot. Dikrech ouni Fester, dat geet awer iergendwéi net esou richteg. Besonnesch de virleschte Weekend, wou sollt Al Dikrech ofgehale ginn, do huet muncherengem hei an der Stad d'Häerz geblutt. Fir deem entgéint ze wierken, hat d'Patronne vum Café Misch sech awer mol eppes Besonnesches afale gelooss. D'Simone Decker-Schaffner féiert de Bistro Café Misch an der zweeter Generatioun. Als Dikricher Fra an als Cafetière a Restaurantbesëtzerin huet si sech e bësse verflicht gespiert, de Weekend vun Al Dikrich net ganz eidel laanscht goen ze loossen an huet kuerzerhand eng Summerkiermes iwwer zwéi Deeg organiséiert. Well jo soss ëmmer dat ee grousst Fest ass, wou vill Dikrecher an och vill vun eigentlech iwwerall gär dohinner ginn. A well et esou schued ass, well eis ofgesot ass, hu mer geduecht, da maache mir Eppes am ganz Klengen. Et ass natierlech keen Al Dikrech, et ass eis Summerkirmes a mir probéieren einfach d'Kirmes an alles bëssen ze imitéieren, dass d'Leit awer Freed hunn drun. Lass goung et den éischten Dag mat enger Aart Concert vun 3 bekannten DJen, déi banne gespillt hunn. Gelauschtert gouf baussen op der Terrass beim Iessen an Drénken. Et war also wierklech e klengt Fest an dach fir vill Leit vun Dikrech e groussen Trouscht op dësem gewinnt turbulente Weekend. Natierlech vermëssen ech al Dikrech. Al Dikrech gehéiert zu Dikrech, wéi de Béier zu Dikrech gehéiert. A voilà, et ass e Volleksfest, mat deem wou een Spaass huet a vill Leit erëmgesinn huet. An dat feelt. Et ass e Stéck Dikrech, wou feelt. Al Dikrech gehéiert zu engem Dikrecher Meedche gehéiert dat dozou. Also Al Dikrech ass dat Bescht am Fong. Dat si 5 Deeg Spaass, 5 Deeg Leit erëmgesinn, dat ass schéin. Et war also och e bëssen nostalgesch zougaang um éischten Dag op der Summerkiermes, ëmsou méi well d'Wieder net wierklech matgespillt huet. Awer op d'mannst hunn si beim Café Misch en Zeeche gesat, dat ee sech net dierf ginn. Pour montrer que bah même s'il y a le Covid, mine de rien, c'est pas parce qu'il y a le Covid que forcément on doit on peut rien faire quoi. On a quand même une vie, il faut en profiter, il faut sortir, s'amuser avec les amis, faire la fête, voilà, même si on doit fermer à minuit, il faut quand même profiter de la vie. Natierlech hu si och hei mussen op d'Sécherheetsmesuren oppassen, kee Comptoir, Masken am Service, Dëscher net ze no openeen. Mee wéi schonn déi lescht Méint virdrun, hu si sech och op der Summerkiermes den Ufuerderungen ugepasst. Et ass eng Erausforderung fir jiddwereen, awer trotzdem hunn ech fonnt, hu mir fonnt, mir wëlle gär eppes maache fir d'Leit. Et muss een jo weiderliewen, et muss weidergoen, de Virus ass do, mir kënnen dat jo net änneren. An dofir hu mer och dat heite Fest organiséiert. An et geet och, wann ee sech un d'Mesuren hält, et geet och fir eppes ze organiséieren. Et ass méiglech. Et ass méi Opwand, et ass méi komplizéiert, awer et ass méiglech. An um zweeten Dag goufen si dann och fir hiren Asaz belount. Fir de Kaartentournoi am Hannerhaff, deen op Al Dikrich ëmmer méindes ugesot ass, huet sech d'Sonn gewisen. An och d'Kannerkiermes virun der Dier mat Béchseschéissen, Eentefësche, Popcorn an Zockerwatt war e richtege Succès. Kiermes-Feeling pur! Natierlech ass et eng flott Saach, et muss ee kucken, mä ech soe wéi déi Kannerkirmes, dat ass wierklech elo och ee Succès, well keng Kirmesse sinn. Nawell dee Feeling vun der Kirmes mam Popcorn, mat der Zockerwatt an sou, grad fir d'Kanner, deen ass eben dëst Joer néierens ze fannen. Ob dat an deene Joren da geet, wann d'Kirmesse rëm op sinn, dat weess ech nach net. Ech mengen, dat gesi mer dann och am Laf vun der Zäit, wéi sech dat entwéckelt. Awer och déi aner Bistroen hei zu Dikrech, an et ginn der jetz, déi sinn net gewëllt opzeginn. Dikrech als Stad vum Béier huet vu jeehier eng ganz staark Bistroskultur an dat ass och mat Corona esou bliwwen. D'Liberatiounsplaz am Zentrum vun Dikrech ass zanter enger Zäitchen wéi gewinnt erëm gutt gefëllt. Do si Confinement a Corona scho bal nees vergiess. Dikrech war nach ëmmer flott hei an der Fussgängerzon, begéint ee vill Kënneger an ech mengen no all där Zäit wou ee kee Mënsch gesinn huet ass een och frou fir erëm e bëssen ënnert d'Leit ze ginn, nee ganz kloer. Et ass eng super Ambiance hei, wéi der gesitt, vill Leit hei, mir maachen dat esou. Komme regelméisseg sou deen. Ech sinn an der an der Dauer am Dauerurlaub an dann huet e gutt Zäit an ech genéissen dat dann hei sou gemütlech op der Terrass an. D'Café-Restauranten op der Plaz kënne sech also zur Zäit wierklech net bekloen. Momentan mat den Terrassen gesäit jo natierlech gutt aus, Leit kommen zeréck, dat ass flott ze gesinn, dass si nach ëmmer un eis gleewen, eis ënnerstëtzen an momentan wéi gesot mat den Terrassen geet et gutt. Hutt Dir dann elo extra Aktiounen och geplangt iwwert de Summer eventuell fir méi Leit unzezéien? Et ass jo awer mat den Terrassen hutt Dir Iech jo e bësse misste limitéieren awer. Mir sinn e bësse méi limitéiert, mir hunn e puer Dëscher verluer, jo, mee mir fueren eisen normale Programm weider. Dat heescht eis üblech Plat du jouren, eis lokal Leit an eis Stammclienten eben, fir si do ze sinn, awer näischt Extraes elo fir de Summer, nee. Bei dëser Brasserie hate se sech souguer scho virum Confinement adaptéiert, d'Kiche fir de Liwwerservice ëmgebaut an domat eigentlech vun Ufank un sech der neier Situatioun ugepasst. Leef, ech soen, mir maachen hei eist Bescht, mir schlofen net, mir probéieren ëmmer erëm e bëssen innovativ och ze sinn, fir datt dat Ganzt och ka weider lafen. Mir maachen eis elo net vill Suergen an deem Sënn. Wéi gesot, et muss een Sou huele wéi et kënnt an säi Bescht ginn. Wou et rauskomm ass, déi éischt Méint war et ganz schwéier natierlech, oder déi éischt Woche pardon, well mer vun enger Saison koumen a vun haut op mueren op guer näischt komm sinn. Dat ass ganz schwéier an eng an eng doudeg Stad ze kommen. Par conter du wou mer hunn dierften erëm opmaachen, war et Gott sei Dank vum éischten Dag un tiptop. Mir hunn eng grouss Stammclientèle, mir hunn vill Touristen déi déi mëttlerweil och kommen. Mëttlerweil kënne mer net kloen. An tatsächlech kann ee verwonnert sinn, dass ënnert de Clienten och eng ganz Partie Touristen ze fanne sinn. Mir sinn aus der Belsch. Mir waren hei eemol um Camping a mir kommen hei fir ze drénken an z'iessen. An hutt Dir Dikrech och gären? Jo, et ass wierklech spaasseg an gemittlech. Wir kommen aus Holland, wir sind op Campingplatz. Wir sind das zweite Mal hier und wir sind hier viele Mal in Diekirch gewesen. Und Sie mögen Diekirch? Ja, ja, es ist schön. Trotzdeem, wat esou normal ausgesäit, ass et dann awer net wierklech. D'Leit loosse sech vu Corona zwar net ënnerkréien, virsiichteg sinn si awer allemol. Dat heescht, Corona hält Iech och net dovun of, awer fir e bëssen ënner d'Leit ze goen? Awer schonn op Distanz, schonn hei. Ech mengen, dat muss och sinn, well een, deen dat net respektéiert, deet mer leed, dann, ech gesinn der vill hei, da kréien ech esou en Hals. Natierlech mat Virsiicht, Mask wäit breet, Mask ass alles ëmmer derbei, jo. Mee Dir fäert awer net fir ënnert d'Leit ze goen? An sech, dach ech si scho virsiichteg, also ech wäsche meng Fanger ganz vill, ech ginn nëmmen mat der Mask natierlech, elo sëtze mer hei, ech mengen ze drénke mat der Mask geet schlecht, awer dach also ech si scho virsiichteg, dach. Zemools no deenen Zuele vu gëschter, mengen ech, ass et ganz wichteg, datt mer eis un alles halen, jo. Mir hunn eis Mask derbäi. A wa mer musse eragoen, dann di mer se un an fir de Rescht liewe mer esou wéi dat soll sinn. Alles an allem kënnen si hei op der Liberatiounsplaz am Häerz vun Dikrech also méi wéi zefridde sinn. Obschonn d'Leit virsiichteg sinn an der Situatioun net esou richteg trauen, kommen si erëm. Ech mengen d'Leit haten och net méi vill Loscht doheem ze sëtzen, si wollten nees virun d'Dier goen. An hei hei ass et trotzdem awer eng beléifte Plaz. Hei treffe sech vill Leit ëmmer erëm. An ech mengen, Dikrech ass och e bësse bekannt fir hir schéi Caféen. D'Gruppen, déi setze sech ëmmer zesummen. Si hunn d'Mask unzedoen, wa se op d'Toilette ginn oder wa se opstinn. Se gi jo selwer net um Comptoir zerwéiert. Dat heescht, do si scho gewësse Reegelen, déi se alleguerten anzehalen hunn. D'Leit wëssen et och a mir hoffen och, datt se sech och weiderhin alleguerten drun halen, datt mer kënnen awer esou weiderschaffen. Santé! Merci. Prost op Dikrech! Jean-Henke, Moien Dikrech, da si mer! D'Geschäftswelt, déi huet jo allgemeng an de leschte Méint staark gelidden. Mir hunn eis duerfir mol an de Butteker hei zu Dikrech ëmgekuckt, fir ze héieren, wéi et hinnen den Ament esou geet. An zwar op der traditioneller Summerbraderie, mat där d'Union Commerciale vun Dikrech de leschte Weekend de Shopping-Summer an der Ieselstad agelaut hat. De ganze leschte Weekend war et erëm sou wäit fir déi traditionell Braderie zu Dikrech. Fir d'Geschäfter an der Stad war et déi Kéier dach awer e ganz wichtege Rendez-vous no enger schwiereger Phas. Mir sinn zefridden, datt mer kënnen eng Braderie maachen, well mer net sécher ware mat de ganzen Oplagen, ob et géif klappen. An ech mengen, d'ganz Geschäftsleit, jiddweree freet sech, datt e kann e bësse seng Saachen eraussëtzen a verkafen. An et huet och Succès, et si bësse Leit an Dikrech an et ass, fannen ech, gutt verdeelt. Et ass net, datt elo vill Leit beienee kommen, et ass méi iwwer den Dag duerch verdeelt. Nee, mir kommen haut, huet meng Frëndin mech agelueden hei op d'Braderie matzefueren. Jo, net fir d'Solden onbedingt, einfach fir emol erëm hei eng Kéier op Dikrech ze kommen. An, wéi gefält et iech zu Dikrich? Et ass schéin, jo. Eis gefält gutt hei. Dir kommt vu wou? Vun Esch. Bis hei op Dikrech fir d'Braderie? Jo, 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 ganz genau. Dat heescht, Dir maacht dat ëmmer esou oder dëst Joer extra? Jo, mir waren awer schonn heiansdo hei, jo, jo, jo. An, gefält et Iech hei zu Dikrich? Jo, tiptop. Mir waren och eng gutt Pizza iessen, war tiptop. Wéi all Joers kommen ech op d'Braderie, egal ob Corona oder net, well hei sëtzt een och esou formidabel op där Terrass hei an d'Eessen ass mega. An Dir waart awer och e bëssen an d'Buttiker kucken? Oh nee, bis lo nach net, awer ech waert dat nach maachen, ganz bestëmmt, ne. Fir Iech ass d'Braderie, dat gehéiert ëmmer dozou? Dat gehéiert dozou. Mir ginn driwwer, mir kucke wat et gëtt a mir begéinen hei an do een, et schwätzt een ee Wuert, dat deet gutt. Zemol nom Confinement, mee mir si jo elo erëm all méi onsécher, ne? Mer mussen eis jo elo erëm besser zesummerappe e bësschen, ne? Jo. D'Braderie, dat war déi Kéier keng ewéi déi aner. Déi meescht waren dann och mat Mask ënnerwee A fir déi, déi keng dobäi haten, konnten déi Responsabel vun der Nordstad mat engem flotte Buff zur Säit stoen. Et gouf op alle Fall keng Ursaach sech déi gutt Affäre laanscht d'Nues goen ze loossen, ëmsou méi well d'Union Commerciale fir all Akaf d'Méiglechkeet op e Gewënn an enger gratis Tombola ugebueden huet. Mee Braderie hin oder hier, allgemeng sinn se zu Dikrech zimmlech zefridde mat hire Clienten. Ech menge mir sinn de Weltbuttek, dat si dat ass schonn, eis Clientèle ass awer scho e bëssen aneschtes wéi déi vläicht vun engem anere Buttek. An ech mengen eis Leit, déi stungen awer ëmmer zu eis. An mir haten och eng gutt Zäitchen zou, wéi eben den Ufank vun der ganzer Kris lassgaangen ass. Mä elo geet et awer einermoosse erëm. Also mir sinn net op deem Punkt, wou mer ëmmer waren, awer mir kënne liewen dermat. Et geet lues a lues, ne? D'Leit trauen sech erëmzekommen an et ass net evident fir d'Leit. Si fäerten awer nach e bëssen, ne? Mee wéi gesot, lo lues a lues kommen déi Standard-Clienten zrëck an dat ass, dat mécht mech scho frou. Hutt Der dann och gemierkt, dass elo eng aner Clientèle vläicht kënnt, déi virdrun net do war? Also ganz éierlech, et sinn puer Clienten bäikomm, effektiv, well si ginn net gäre méi an grouss Surfacen, si komme vläicht méi lokal, weess ech net, mee op jidde Fall krute méi nei, nei Gesichter, dat jo. Mir verkafe méi wéi virdrun, dat tatsächlech. Ech perséinlech hunn am Ufank och ganz vill iwwer Internet bestallt, well een e bësse skeptesch war iwwer déi ganz Saach. Mee ech mengen, et ënnerstëtzt ee gären d'Lokaler hei zu Lëtzebuerg, wéi och mir och gären ënnerstëtzt ginn natierlech. Awer jo, mir verkafe lo e bësse méi wéi soss an der Zäit, jo. Dat heescht, Dir sidd ganz zefridden am Fong geholl? Bis elo mol si mer ganz zefridden. Wie weess, vläicht geet erëm een down, wat mer net hoffen, ne, well et gëtt jo erëm driwwer geschwat. Mee fir de Rescht si mer awer ganz zefridde, jo. Just virun der Corona-Kris wor eng bekannten Enseigne hei zu Dikrech geplënnert. Well d'Kleedergeschäft fir Dammen matten an der Foussgängerzon net méi adaptéiert war, woren si Ufank Mäerz ënnen op den Eck vun der Strooss geplënnert, wou si lo komplett nei duerchstarte kënnen. Moien, ech sinn d'Steffi, ech sinn d'Responsabel vum Calliste Woman an Dikrech. An jo, ech stinn elo hei am eisen neie Buttek. Mir waren virdrun op der anerer Adress ze fannen, dat war déi Grand-Rue 27 hei an Dikrech. Mir hunn elo changéiert hei erof an deem ehemalige Calliste Man, dat ass déi Grand-Rue 44. Mir sinn elo e Buttek mat all Auswahl vu Marken, sei et vun Marco Polo, La Fée Marabouté, An den aner Marken, déi den een oder anere vläicht nach kennt. Deen, deen Calliste nach net kennt, Calliste ass ee Familljenbetrib, deen verschiddener Geschäfter mat sech brengt. Dat heescht, mir hunn Concept Stores, mir hunn awer och fir alleguer eppes dobei, sei et Damen an Herrekleeder. Hei bei eis zu Dikrech ass et eng Dammebuttek. Wat fir eis wichteg ass, ass datt mir fir jiddwereen Marken ubeden, sei et sportlich, sei et elegant, Sait em Business Look. Jo, mir hunn och al Faarwen elo mëttlerweil do. Déi Kollektioun do, déi elo kënnt, dat ass faarweg, knalleg, gemustert, an sech fir jiddwereen eppes dobei. Mir hunn och lo nei Marken och dobei kritt. Dat ass eemol déi Mark Samsoi, More and More an de Petit O. Déi Marken erstrecken sech och mat sportlich, casual am Business. Mir wollen halt och all eis Clients alles ubeden, dat heescht wenn een eppes fir eng besonner Gelegenheet sicht, sei et entweder elo fir eng Festlechkeet oder fir am Alldag, mir sinn op all fir iech do an wollen iech do hëllefen an gären zerwéieren an verschiddenes weisen, domat mir kënnen mat iech de passenden Outfit fir iech fannen. Jo, mir sinn ëmmer do an mir freeën is wenn ihr laanscht kënnt. Merci. Op der Plaz vum fréieren Calliste hei hannert mer ass dunn awer Plaz fräi ginn, fir den Art du Vin direkt niewendrun eng komplett nei Vitrinn ze ginn. Den Art du Vin zesummen mam Restaurant Ventinove waren iwwer d'Joren e bëssen ze enk op enger Plaz ginn. Elo also konnten de Wäinhandel an de Restaurant vuneneen getrennt ginn. Bonjour, wëllkomm bei deem neien Art Divin. Kommt mat! Ech presentéieren iech mol hei meng 3 Wäiner, déi mer just fir ons maachen. Do hu mer een e ganz flotte Rosé de Perthé, den ass just fir mech gemeet. Dat ass iwwersat eigentlech Fierté fir mech, voilà, herrleche Rosé. An dann hu mer den den Gioia, just fir eis gemeet. Herrleche Wäin aus dem Piemonte, mat Arneis Drauwe gëtt dat gemeet. Déi besten Drauwen fir eng super Qualitéit. Voilà, an dann hu mer nach eise rouden hei. Dat ass den Due Baci, eigentlech zwee Kussen, zwou Drauwen, déi sech begéinen. Dat ass de Primitivo aus dem Süde mam Aglianico. Joergang 2014, fantastesche Joergang, en absolut exzellente Wäin. Super frou si mer einfach doriwwer, dass mer elo mol endlech Plaz hunn fir eis Wäiner, och déi nei Saachen, déi mer erageholl hunn. Dat heescht, den Ament hu mer elo ee Choix vun ongeféier 300 verschidden Zorte Wäin a mir halen nach nit op. Dat heescht, do kommen nach ganz, ganz flott Saachen dobäi. Da gi mer hei eriwwer, do hu mer e relativ flotte Choix un Portoen, Marsala aus Italien, wat hei zu Lëtzebuerg eigentlech net jiddweree mécht, Grappaen natierlech, dat däerf och nit feelen, a Schampesen, verschidden Zorte Whiskyen, Magnumen an allen an alle Faarwen a Qualitéiten an natierlech och Präisser. Da gi mer hei eriwwer, hei hu mer Deen Deel wäisse Wäin, wou mer och e ganz Koup nei Saachen hunn, virun allem biologesch Wäiner, dat ass den Ament den Trend an do hu mer och wierklech ganz, ganz gutt Saache erakritt zu ganz angenehmen Tariffer. Hei hu mer eis Whiskyen, dat hate mer schonn, do kommen natierlech Saachen nach dobäi mat verschidden Antipastien, déi sinn hei vir. Dat hate mer och schonn. D'Leit si begeeschtert vun deene Produiten, mir och. Wierklech super Saachen. Dann nach verschidde Kaddoen. Misst ee präziséieren, eise Restaurant Ventinove, déi aner Sait, deen ass natierlech elo e bësselche méi grouss, méi schéin. An Dir kënnt natierlech all eis Wäiner do consomméieren zu ganz raisonnablen a faire Präisser. Net ze vergiessen eis fantastesch schéin Terrass, déi elo och méi grouss ginn ass. Mir freeën eis natierlech op Ären Besuch. Merci villmools! Trotz Corona deet sech den Ament awer ganz vill hei am Commerce zu Dikrech. Op der Liberatiounsplaz hei hannert mer zum Beispill gouf quasi aus der Kris eraus en Restaurant mat Liewe gefëllt, dee virdrun ganz laang Zäit eidel stoung. Bonjour, salut à tous, bienvenue au D'Amici ici à Diekirch. Le projet D'Amici il existe déjà depuis 9 ans. Nous étions à Ingeldorf où nous avons pu parcourir et faire un bon travail. Un nouveau chapitre débute depuis 2-3 mois. Nous avons déménagé à la place de la Libération ici à Diekirch et nous, nous proposons à nos clients un peu la même chose qu'on faisait à Ingeldorf, une cuisine italienne où vous allez trouver différentes pizzas, où vous allez trouver des pâtes, des poissons, des viandes grillées. Nous essayons de rester fidèles à la cuisine italienne, où vous allez avoir Elisabeth comme la chef de cuisine. C'est elle qui gère toute son équipe et essaie de faire les plats avec une simplicité, mais surtout elle va ramener beaucoup d'amour dans la finition et dans la confection des plats. Euh, moi, je suis Pietro, je suis le responsable de la salle et, et, et du service. Euh, vous, a, vous pouvez trouver ici à Diekirch une terrasse avec une capacité de 40 à 45 places. Nous pouvons accueillir 70 places ici à l'intérieur. Même en ce moment, avec toutes les règles de confinement, les gens euh, peuvent avoir une certaine sécurité parce que on a pu respecter et avoir encore cette capacité à accueillir nos clients. Pour le futur, on espère pouvoir vous satisfaire et être euh, au niveau de l'exigence que les clients de Diekirch ils demandent. Le client de Diekirch, il sait très bien manger et boire et on on espère pouvoir être à votre hauteur et on va être ici pour vous accueillir et euh, faire un succès ce projet. Moi, Elisabeth, on vous souhaite toujours le bienvenu. Merci. Direkt géigeniwwer vun der Pizzeria iwwerdeems huet sech lo eng Fra néiergelooss, déi sécher keng Onbekannten hei zu Dikrech ass. Hir éischt Librairie, déi hat si ënnen an der Groussgaass, dunn ass se ganz déi aner Säit vun der Foussgängerzon geplënnert an elo huet se dës Librairie hei hannert mer op der Liberatiounsplaz opgemaach. Gudde Moien, mäin Numm ass Romy Liefgen an Dir sidd hei mat mir zesummen an der Librairie Zimmer. Eng wonnerschéin Bicher an Schreifwuerebuttik, deen ech virun exakt 7 Joer iwwerholl hunn vun der Madame Zimmer. An voilà, mir sinn an engem neien Gebai, wou mer elo säit Mëtt Mee dann hunn endlech duerfen opmaachen. Eng nei Adress, dat ass schonn déi drëtt Adress hei zu Dikrech. Eis Cliente musse mat eis matplënneren, mee ech denke mir hunn hei e flott Lokal fonnt, wou mer am Fong alles kënne fannen, wat e Bicherwuerm brauch. Mir hu Kannerbicher, ugefong bei Erstleser, Kannerromaner, mir hu Lexikonen, mir hu Kachbicher, Gaardebicher, Ratgeber, Romaner, Krimien, Liebesgeschichten. An dat Ganzt op Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch, Englesch, eventuell souguer Spuenesch an Italienesch op Commande. Natierlech passt net alles an esou e klenge Buttik, dat heescht mir schaffe ganz vill mat engem Bestellprogramm an do sinn zirka 700.000 däitsch Titelen iwwer Nuecht liwwerbar. Déi franséisch brauchen natierlech e bësselche méi laang, do si mer esou Vun zwee Dee bis bei enger gudder Woch. Am Moment si mer bei enger gudder Woch, well dat nach ëmmer net alles esou glat geet wéi soss. An dann hu mer am Beräich vun der Papeterie hu mer am Moment natierlech déi nei Schüleragendaen an och schonn d'Agenda fir 2021. Eng grouss Gamm un Schreifartikelen, vrun allem vun der Firma Lamy, Städler, Stabilo an natierlech och all déi aner bekannte Marken, déi et esou gëtt. An och do kann een natierlech ëmmer dat bestellen, wat net hei op Stock ass. Net wäit vun hei ewech fannt der nach eise Kannerbuttik mat Kannerbicher, Kannerspillsaachen an och Poschen a Rucksäck. Op deenen zwou Adresse fannt der vill schéi Saachen a mir freeën eis op Eech. Den Zentrum vun Dikrech fëllt sech den Ament also erëm richteg gutt mat ville flotten neie Geschäftsadressen. Schonn an enger Stonn komplett nei Energie verspieren, sech relaxen, Verspanunge lass ginn, och dat ass zënter kuerzem matten an der Stad méiglech. Hei ass Thailand ass sinn สวัสดีค่ะ Willkommen zu Thai Massage ass mein Numm ass Tawin Ech wunn hei am Land 20 Joer hei am Land an ech hunn hei bestuet an ech hunn en Kand. Ech hunn en Salon ugefaang zu Miersch, de éischten Salon ugefaang an dann ech kucken aner Plaz, ech hunn Dikrech fonnt. Dikrech ass vill Leit kommen spadséieren, vill Touristen, dofir ech heihinner kommen fir en Salon opmaachen. Mir hunn e Programm déi fir relax maachen oder eng Sauna oder eng Peeling fir frësch Skin Scrub fir Haut méi gutt ass. Mir schwätzen mateneen fir d'éischt wat wat eng Krankheet wéi mir muss oppassen ass. Dat ass wichteg wa mir froen fir d'éischt an dann gi Kummer. Déi Programm, wann dir wëllt eng Thai-Massage, wann dir nit gewinnt ass, Thai-Massage ass staark, oder mir kucken no dengem Kierper oder mir fannen e Programm fir iech. An ech hoffen dass fir iech ze kommen bei eis fir eng relax Kierper. An fir méi beroueg, mir hunn aner Programm fir Aroma, fir déi Leit vill Problem ass, vill nervös oder oder sou ne. Mir hu eng eng Ueleg extra déi méi roueg ass ne. Merci alleguer, ech hoffen dass fir iech bei eis ze kommen. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนเลย สวัสดีค่ะ De Coronavirus wäert dëse Summer iwwer sécher nach weider en Thema bleiwen. Vill Leit wäerten drop verzichten an d'Vakanz ze goen. Grouss Fester ginn och keng ofgehalen. Vläicht ass dëse Summer jo déi ideal Geleenheet fir sech weider a Form ze halen, zum Beispill mat Vëlo fueren. Wie keen eegenen huet, dee kann op Rentebike Dikrich zeréckgräifen, wou ee vun Abrëll bis Oktober 7 Deeg op 7 bal alles ze léine kritt, wat d'Häerz begiert. Rent-a-Bike Dikrich, dat sinn eng 100 Vëloen, einfach Modeller, Mountainbiken, E-Biken, verdeelt op 8 Statiounen an der Nordstad. Eng Initiativ vun der Gemeng Dikrech, déi vum Centre d'initiative et de gestion régionale Nordstad, genannt CIGRE, geréiert gëtt. 2004 ass de CGA Nordstad gegrënnt ginn. Et ass eng klassesch Beschäftegungsinitiativ, déi op Initiativ vun der Gemeng hin an d'Liewe geruff ginn ass, déi als asbl funktionéiert. An am Moment si 4 Gemenge Member, dat ass Mäerzeg, Colmer, Schieren an Dikrech. Et ass 2004 ugaang. Als éischte Projet war et d'Vëloslocatioun, de Rent-a-Bike, als Demande e bësse vum Syndicat och, fir d'touristesch Attraktivitéit méi grouss ze hunn an e Service, dee vun do un all Jar ëmmer besser funktionéiert. Hei lo si mer am Atelier, eng vun den 3 Statiounen zu Dikrech, wou ee Vëloen ze léine kritt. Hei ass et och, wou d'Vëloen an d'Rei gesat an ënnerhal ginn, vu Leit op der Sich no enger Aarbecht. Aufgab vun enger Beschäftegungsinitiativ ass et, Leit am Chômage fir zwee Joer en Job ze ginn an si an engems fir den éischten Aarbechtsmarché fit ze maachen. Och fir den David hei wor dat viru Joren eng grouss Chance. Ech war zwee Joer ze d'éischt normal hei, dat heescht den Kontrakt wier no zwee Joer ofgelaf an du hu si mir gesot, si giffe mech gehale fir Chef d'équipe, fir datt hei awer ëmmer eng fest Persoun ass, wann Neier kommen, fir déi unzeléieren. An du hunn ech déi Chance genotzt a lo sinn ech schonn 10 Joer hei. Wann ee keng Aarbecht hutt, dann ass ee wierklech, dat ass net schéin, mee ech hunn awer meng Chance du genotzt an ech si frou fir hei kënnen ze schaffen. Si léieren hei den Ëmgang mam Client, si mussen de Vëlo selwer flécken, d'Reservatioune geréieren, eng Kees maachen. Dat si vill Erfarungen, déi se léieren, déi se vläicht dono an hirem nächsten Job kënne viru benotzen. Si däerfe jo nëmme maximal zwee Joer bei eis bleiwen. Vun dohier sammele se Erfarungen, si maache Formatiounen, kréien och vun engem Profi aus engem Vëlosgeschäft Gewise wéi een de Vëlo richteg fléckt an déi Erfarungen déi huelen se einfach mat mat virun an hirem Liewen. Den Ament sinn eng 4 Demandeurs d'emploi bei Rentebike agestallt. Well si hei sou vill Kompetenze mat op de Wee kréien, fannen der vill vun hinne scho virun Enn vun hiren zwee Jor erëm en Job um éischten Aarbechtsmarché. Um Ufank hu se nach e bësse Problemer, mee da mat der Zäit, lues a lues, probéier ëmmer weider. Si fänken un an de Reegelen ze liewen, dat heescht, si wëssen, si mussen all Dag schaffe kommen. An da probéieren ech ëmmer eng relativ locker Aart a Weis ze halen, datt se awer net ze vill, datt se awer e bësse kënnen, si fillen sech da e bësse besser an dann meeschtens klappt dat ëmmer ganz gutt mat hinnen. Eng Success Story also, an e Service deen ëmmer méi gesicht ass. Déi lescht zwee Jore sinn hei zu Dikrech esou vill Vëloe verlount ginn wéi nach ni virdrun, och ausserhalb vun der Touristesaison. D'Präisser pro Dag si ganz abordabel, wee minimum 4 Vëloe lount, kritt dës souguer heem geliwwert. A ween eemol e schéinen Tour laanscht d'Sauer ausprobéiert huet, dee kënnt sécher nees gären zréck. Ofzeschléissen, do gëtt Iech dat heite vläicht mol Idee, Iech och emol méi mam Vëlo hei an der Stad ze beweegen. Am Mount Juli, do bléit Dikrech nämlech esou richteg op. An fir dass dat och no Wonsch geschitt, do sinn déi zwou Horticultricë vun der Gemeng permanent fir Iech am Asaz. An dat wor et dann fir eis Emissioun vun haut. Och am August si mir mat Dikrich TV awer weider fir iech do, an zwar mat engem ganz interessanten Documentaire mat Biller vu virun iwwer 100 Joer. Also sidd dobäi an 4 Wochen bei Dikrich TV. Bis dohinner maacht et gutt an bleift virun allem gesond.